O rascal, not knowing how to act. Wahai orang kurang ajar yang tidak tahu bagaimana bertindak. Na. Tidak. Bavet. Bawet. There may be. Mungkin ada. Brahmata. Who are wandering. Yang mengembara. Padam. An abode. Sebuah tempat tinggal. Translation. You have made me lose my sons once, and now you have again done the same inauspicious thing. Therefore you are a rascal who does not know how to behave toward others. You may travel all over the universe, but I curse you to have no residence anywhere. Engkau telah membuat aku kehilangan anak-anakku satu kali, dan sekarang engkau kembali melakukan hal yang tidak bertuah yang sama. Karena itu engkau adalah orang kurang ajar yang tidak mengetahui bagaimana bersikap terhadap orang lain. Engkau boleh berkeliling ke seluruh alam semesta, namun aku mengutukmu agar tidak memiliki tempat tinggal di manapun. Purport by Srila Prabhupada. Because Prajapati Daksha was a Grihamedi who wanted to remain in household life, he thought that if Narada Muni could not remain in one place, but had to travel all over the world, that would be a great punishment for him. Actually, however, such a punishment is a boon for a preacher. A preacher is known as Paribrajak Acharya, an acharya or teacher who always travels for the benefit of human society. Prajapati Daksha cursed Narada Muni by saying that although he had the facility to travel all over the universe, he would never be able to stay in one place. In this parampara system, from Narada Muni, I have also been cursed. Although I have many centers that would be suitable places of residence, I cannot stay anywhere, for I have been cursed by the parents of my young disciples. Since the Krishna consciousness movement was started, I have traveled all over the world 2 or 3 times a year. And although I am provided comfortable places to stay, wherever I go, I cannot stay anywhere for more than 3 days or a week. I do not mind this curse by the parents of my disciples, but now it is necessary that I stay in one place to finish another task. This translation of Srimad Bhagavatam. If my young disciples, especially those who have taken sannyas, if they will take charge of traveling all over the world, it may be possible for me to transfer the curse of the parents to the young preachers, like Narada Muni and his own disciples. And so he wanted to transfer the curse of the parents to those young preachers. Then Prabhupada said, then I may sit down conveniently in one place for the work of translation. Terjemahan. Karena Prajapati Daksha adalah seorang Grihamedi yang ingin tetap dalam kehidupan berumah tangga, ia berpikir bahwa jika Narada Muni tidak bisa menetap di satu tempat, namun harus mengembara ke seluruh dunia, itu akan menjadi hukuman yang berat baginya. Akan tetapi sebenarnya hukuman yang seperti itu adalah sebuah anugerah bagi seorang pengajar. Seorang pengajar dikenal sebagai Parivrajakacarya.
seorang acarya atau guru yang selalu berkeliling demi kebaikan umat manusia. Prajapati Daksa mengutuk Narada Muni dengan mengatakan bahwa meskipun beliau memiliki fasilitas untuk berkeliling ke seluruh alam semesta, beliau tidak akan pernah bisa tinggal di satu tempat. Di dalam sistem parampara yang berasal dari Narada Muni, saya juga telah menerima kutukan yang sama. Meskipun saya memiliki banyak pusat pengajaran yang mungkin bisa menjadi tempat tinggal yang cocok, saya tidak bisa tinggal dimanapun, sebab saya telah dikutuk oleh orang tua dari murid-murid saya yang masih muda. Sejak perkumpulan kesadaran Krishna didirikan, saya telah berkeliling dunia 2 atau 3 kali dalam setahun. Dan meskipun saya disiapkan tempat yang nyaman untuk tinggal kemanapun saya pergi, saya tidak bisa tinggal dimanapun selama lebih dari 3 atau 1 minggu. Saya tidak keberatan atas kutukan orang tua murid-murid saya ini, namun sekarang adalah perlu bagi saya tinggal di satu tempat untuk menuntaskan tugas yang lain. Penerjemahan Srimad Bhagavatam ini. Jika murid-murid saya yang masih muda, terutama mereka yang telah menerima gelar sannyas, mengambil alih tugas untuk berkeliling dunia, barangkali mereka memungkinkan bagi saya untuk memindahkan kutukan para orang tua itu kepada pengajar-pengajar muda ini. Kemudian saya bisa duduk dengan nyaman di satu tempat untuk mengerjakan penerjemahan. End of the purport. Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Sapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yata Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sakrajatam Sahagana Raganatam Vitam Tam Sajevam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanitamscha Hey Krishna Karana Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kantam Namastite Tapta Kanchana Gorange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Vayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namah Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Desakarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So Prajapati Oh, okay, come back in. Prajapati Daksha had, his service is to produce progeny to fill up the universe. Jadi Prajapati Daksa tugasnya adalah membuat keturunan untuk memenuhi alam semesta ini. So Daksha means expert. He was very expert at this. Jadi Daksa itu artinya ahli. Jadi dia sangat ahli untuk membuat keturunan. Normally people have one child, and maybe you have twins. Jadi mungkin seseorang punya barangkali satu anak
atau kembar seperti itu. To have triplets, oh, very rare. Dan di dunia ini kalau kita bisa buat kembar 3 itu sangat-sangat jarang sekali. But Daksha had 10,000 sons. Bahkan Daksa memiliki 10.000 putra di saat yang sama. So he's very expert. Jadi dia sangatlah ahli. So anyway, he wanted the sons, they should do tapasya and come back and get married and have also family life. Jadi dia ingin anak-anak ini melakukan tapasya. Setelah tapasya dia akan kembali ke rumah dan kembali melakukan rumah tangga. So they've been sent away to a holy place to do some austerity. And Narada Muni saw them and he thought they're very nice young men. Jadi setelah dikirim itu untuk ke tempat suci untuk bisa melakukan pertapaan di sana, Narada menemui mereka. Oh, orang-orang muda ini begitu baik sekali. They're doing nice austerities. Jadi mereka semua melakukan begitu baik pertapaan. They don't need to go back into family life. Jadi Narada Muni pada saat itu berpikir bahwa dia tidak perlu kembali lagi dalam hidup berumah tangga. They're qualified for renunciation. Mereka semua berkualifikasi untuk mencapai tataran pelepasan ikatan. So Narada Muni talked to them and he convinced them not to go back home. Dan Sri Narada Muni mengajarkan kepada mereka dan meyakinkan mereka untuk tidak kembali lagi pulang. So Daksha said he could tolerate this one time. Jadi Daksa bisa mentoleransi hal ini sekali. But what happened was Daksha had more sons. He had, I think it was 1,000 sons. And again, they were to go to do austerities and then he was going to get them married. Dan pada saat itu, Daksa kembali lagi punya 1,000 anak. Dan kembali lagi dikirim untuk melakukan pertapaan. Dan kembali lagi Narada mengajarkan kepada mereka tentang pelepasan ikatan. And Narada Muni saw the second group of sons and he also saw they're very nice. He said they're ready for renunciation. Dan ketika dilihat yang anak-anak kedua yang dari Daksa, Narada Muni juga berpikir yang sama. Mereka sangat berkualifikasi untuk pelepasan ikatan. So Narada Muni convinced them, follow your brothers. Jadi Narada Muni berhasil meyakinkan mereka untuk mengikuti kakak-kakaknya. Just like Lord Chaitanya, he had an older brother, Vishwarup. Seperti Sri Chaitanya Mahaprabhu yang memiliki kakaknya yang bernama Vishwarup. And Vishwarup, you know, he was going to Advaita Acharya's house and he was hearing the philosophy from him and he understood material life is not very pleasant. Ketika Vishwarup ini datang ke Advaita Acharya mendengarkan filosofi itu, dia akhirnya diyakinkan bahwa bagaimana kehidupan material ini tidak menyenangkan. So when his parents, Mother Sachi and Jagannath Mishra, were planning to get him married, then Vishwarup decided, I'm going to leave home. Dan ketika Sachi Mata Jagannath Mishra pada saat itu merencanakan untuk pernikahan untuk kakak dari Sri Chaitanya Mahaprabhu ini, yaitu Vishwarup, dia bilang, oh saya akan pergi dari rumah. And he left, he never came back. Dan dia pergi dari rumah dan tidak pernah kembali lagi. So later on, Lord Chaitanya, he also took sannyas. Dan selanjutnya Sri Chaitanya Mahaprabhu juga berikutnya mengambil sannyas. And when he took sannyas, he thought, I want to go and find my brother. Dan pada saat itu Sri Chaitanya Mahaprabhu berpikir, oh saya ingin pergi untuk mencari kakak saya. So it's natural, the younger brother will follow the older brother. Jadi hal itu adalah hal yang alami, bagaimana adik yang lebih kecil itu mengikuti kakak yang lebih tua. So Daksha, he was saying he could tolerate one time Narada Muni taking his children, but he didn't like the second time. Benar. Pada saat itu Daksa menyebutkan, saya bisa mentoleransi ini satu kali, tapi tidak dengan kedua kalinya.
So Daksha is very upset with Narada Muni. Jadi Daksa begitu kecewa dengan Narada Muni. And so he's so upset that he is cursing him that he will not be able to stay in any one place. Dan karena Daksa ini begitu kecewa dengan Narada Muni, dia mengutuk Narada Muni untuk tidak bisa tinggal di satu tempat. Actually, it's customary for sannyasis that they will just stay 3 days in one place. Namun itu suatu tradisi untuk para sannyas sesungguhnya. Dia biasanya hanya tinggal di satu tempat hanya dalam waktu 3 hari saja. When Prabhupada went to Kenya, he was staying in people's houses. They had no good place in the temple, so they arranged for Prabhupada to stay in different people's homes. Jadi ketika Srila Prabhupada mengunjungi Kenya pada saat itu, tidak ada temple. Jadi Srila Prabhupada akan tinggal di salah satu tempat penyembah seperti itu bergantian. There's a lot of Gujarati people living there in Kenya, and they arranged Prabhupada he could go there and stay in different people's houses. Jadi di Kenya itu banyak orang-orang Gujarat. Jadi di sanalah Srila Prabhupada disediakan untuk tinggal berpindah-pindah dari satu rumah ke rumah yang lainnya. But Prabhupada would only stay 3 days in each house. Dan Srila Prabhupada hanya tinggal 3 hari di setiap rumah itu. Every 3 days he moved to another house. Jadi setiap 3 hari beliau akan pergi ke tempat yang lain. And Prabhupada explained, he said, for 3 days people can tolerate. Dan Srila Prabhupada bilang apa? Kalau 3 hari orang-orang itu masih bisa bertoleransi. But if it's more than 3 days, then it becomes trouble for them. Jadi kalau lebih dari 3 hari ini akan menjadi masalah untuknya. So Narada Muni is he's being cursed by Daksha that he cannot stay anywhere and for any length of time. Jadi Daksa ini mengutuk Narada Muni untuk tidak bisa tinggal di satu tempat dimanapun itu. And Prabhupada is explaining that for a preacher like Narada Muni, this is a blessing. Untuk Srila Prabhupada menyebutkan dalam penjelasannya, untuk para pengajar seperti Narada Muni, ini sesungguhnya karunia. Because when you stay in one place for a length of time, you become attached to a place. Karena apa? Ketika kita tinggal di satu tempat selama kurun waktu yang lama, kita menjadi terikat dengan tempat itu. And you want to make your own comfortable situation there. Dan kita ingin membuat suatu tempat yang nyaman untuk kita di sana. No, this is my room, this is my place, and you have everything the way you want it. Jadi di sini adalah kamar saya, ini tempat saya, dan saya ingin itu dibuat sedemikian rupa untuk kenyamanan saya. And we get very attached. Kita menjadi sangat terikat. And that material attachment is a bondage to the material world. Dan keterikatan material ini membuat kita terikat dengan dunia material. Prabhupada was on a morning walk one day, and they came past. There was this big tree growing at the side of the road, and there was a lot of birch stool on the ground under the tree. Jadi suatu ketika Srila Prabhupada ketika berjalan-jalan pagi, beliau menemukan ada suatu pohon di bawahnya itu ada semak-semak. So Prabhupada saw it and he said to the devotees, "What does this tell you?" Dan pada saat itu Srila Prabhupada bertanya kepada penyembah yang di sana, untuk Anda ini apa menurut Anda? So one of the devotees said, "Prabhupada, this is birch stool." Ini Srila Prabhupada, ini adalah kotoran dari burung. So Prabhupada said, "Yes, I know that." Srila Prabhupada bilang, ya saya tahu hal itu. But what does it tell you? Tapi apa? Ini menyebutkan tentang apa? The devotees they didn't know. Jadi pada saat itu, para penyembah menjadi bingung dan mereka tidak tahu. So Prabhupada told the devotee, he said, "This tells us that even the birds are attached to passing stool in one place." Ini menceritakan kepada kita bahwa bahkan burung
itu juga terikat untuk membuang kotorannya di satu tempat. They'll come to the same place every day and pass through. Dan dia akan datang di tempat yang sama setiap hari untuk membuang kotoran. This material attachment. Ini disebut sebagai keterikatan material. That's why in the Vedic culture, later on in life, you have to renounce, you have to accept the position like vanaprastha. Oleh karena itu, sebagaimana tradisi di Weda, ketika kita sudah menjelang tua seperti itu, kita harus menerima pelepasan ikatan. Alright, Vedas say Panchasod Vambanam Brajet. From the age of 50, you have to detach, you have to go to live in the forest. Dan Weda menyebutkan hal itu, setelah kita berumur 50 tahun, kita harus menjadi tidak terikat dan bersiap untuk hidup di hutan. Right? Because you have to prepare for the next life. Karena apa? Karena kita harus menyiapkan untuk kehidupan kita berikutnya. You're getting older, half the life is over. You have to get ready for the next life. Karena kita sudah menjadi lebih tua, kita harus bersiap untuk kehidupan berikutnya. So vanaprasthas, they will stop all their work and they will concentrate on spiritual activity. Jadi wanaprastha itu artinya apa? Dia menghentikan segala jenis kegiatan yang material, namun melakukan kegiatan yang spiritual. They will worship the deities and they will study Shastra. Jadi dia akan memuja arca vigraha dan dia akan belajar sastra atau kitab suci. And they'll go to visit holy places. Dan barangkali dia juga akan pergi ke tempat-tempat suci. So in this way they get more detached from the material world. Dengan cara ini dia menjadi tidak terikat dengan dunia material ini. And of course they can take their wife with them if they want. The wife can also travel with them. Tentunya ini dia bisa juga membawa istrinya dengan dia. Vanaprastha is like that. You can still stay with the wife, but the wife is there just to serve. There's no real, the relationship is, material. It's not so material anymore. Jadi wanaprastha bisa membawa istrinya di sana, namun kedudukan istrinya di sana lebih ke melayani, tidak ada hubungan yang bersifat material selain itu. And the wife will be there to cook and to clean. Jadi di sana istrinya di sana untuk memasak dan membersihkan. But the husband's focus is on devotion to the Supreme Lord and worship of the deity and study Shastra. Namun fokus dari suaminya adalah bagaimana melayani Krishna dan fokus terhadap pembelajaran sastra atau kitab suci. And so this is how you prepare for the next life. Dan beginilah cara kita untuk menyiapkan kehidupan berikutnya. We get detached from the comfortable little situation. Jadi kita menjadi tidak terikat dengan sesuatu yang nyaman. And that's why we do things like parikrama. You go on the parikrama. You go to Mayapur or Vrindavan and do parikrama. Oleh karena itu kita melakukan parikrama, kita pergi ke Mayapur, kita pergi ke Vrindavan. Every day walking through the different holy places. Kita setiap hari itu kita berjalan ke berbagai tempat suci. And different every night sleeping in a different place. Setiap hari kita tidur di suatu tempat yang berbeda. That way we know it, you lose all the attachment. Dengan cara ini kita melepaskan semua keterikatan kita. So Narada Muni, when he got cursed, he could not stay in any one place. He was quite happy about it. Jadi ketika Narada Muni mendapatkan kutukan ini, Narada Muni disebutkan berbahagia dengan hal ini. Because for him, he doesn't want to stay in any one place very long. Jadi untuk Narada Muni, dia tidak ingin tinggal di satu tempat dengan kurun waktu yang lama. It said, a rolling stone gathers no moss. Can you translate that? It's an English saying. A rolling stone gathers no moss.
Jadi apa namanya, batu yang terus bergerak tidak akan ada lumutnya. Because the stone is rolling. If the stone stays in one place, the grass grows over the moss, over the stone. It gets covered by the grass. Karena apa? Ketika ini batu ini tinggal di satu tempat seperti itu, tidak bergerak, itu akan lumut juga akan ada di sana. But if the stone is moving all the time, then the grass doesn't grow around it. Jadi kalau ini batu ini selalu bergerak setiap saat, tidak akan ada lumut di sana. There's a story about this one yogi. He was living in the cave. Ada cerita, salah satu cerita di mana ada seorang yogi yang tinggal di gua. So one man came to see the yogi to offer his respect to him, and he brought a Bhagavad Gita for him. Jadi ada seseorang yang datang mengunjunginya dan mempersembahkan sembah sujudnya kepadanya dan membawakan Bhagavad Gita untuknya. And he gave the man the Bhagavad Gita, and the yogi took the Bhagavad Gita, kept it in the cave. Dan pada saat itu dia menerima, yogi ini menerima Bhagavad Gita dan menyimpannya di gua itu. But there were some mice in the cave, and they came and they started to eat the Bhagavad Gita. Namun di gua itu ada tikus dan dia mulai untuk menggigiti itu Bhagavad Gita itu. So when the man came back to see the yogi told the man, you know, that Bhagavad Gita you gave me, the mice are eating it. Jadi Bhagavad Gita yang Anda berikan kepada saya itu tikus-tikus itu memakannya. So the man said, I'll get you a cat. Jadi pada saat itu orang ini bilang, oke, saya akan bawakan Anda kucing. Because the cat will keep the mice that are afraid of the cat. Jadi karena apa? Tikus-tikus ini takut dengan kucing. So they gave the yogi the cat. And the cat was in the cave with the yogi. But the cat was, meow. You know, cats, they want something. You have to give them some milk. Jadi karena di sana yoginya ini sedang menyimpan kucing gitu, dan kucing ini selalu mengeong karena apa? Karena dia kelaparan. Si kucing ini perlu susu. So yogi thought, cat needs something. Maybe I should give it some milk. So he told the people coming to see him, you know, I have the cat, but I have nothing to feed the cat. Could you help me? Could you give me a cow? Jadi pada saat itu yogi ini berpikir bahwa saya punya kucing, karena kucing memerlukan susu. Jadi bisa nggak Anda berikan saya sapi gitu yang menghasilkan susu? So the people were coming to see the yogi. They thought, yeah, we should help the yogi. We should buy him a cow. So they got money together and they brought a cow and gave it to the yogi. Pada saat itu orang-orang ini melihat para yogi itu dan si yogi ini, dan dia akhirnya mengumpulkan uang untuk memberikan yogi ini sapi. But still, it's got the cow. You have to take care of the cow. Jadi karena kita punya sapi, yoginya ini punya sapi, dia harus merawat sapi itu. The cat cannot just go to the cow and drink the milk. Jadi tentunya ini kucing ini nggak bisa langsung pergi ke sapi dan minum susunya. Somebody has to milk the cow, and you have to feed the cow, you have to clean the cow. Jadi orang tuh harus bagaimana memerah susu sapinya, memberikan dia makan dari sapi ini. And to keep cow, it's a lot of work. Jadi untuk kita menyimpan sapi seperti itu, memelihara sapi, itu perlu kegiatan, perlu kerja yang lebih. You have to cut the grass to give to the cow. Jadi kita harus memotong rumput seperti itu untuk memberikan kepada sapi. Cows need a lot of water every day. They drink a lot of water. You have to make sure they get enough water. Jadi sapi ini memerlukan air yang cukup setiap harinya. Kita harus juga memiliki air itu yang cukup. So the yogi had a cow, but he thought, who's going to take care of the cow? Jadi sekarang yogi ini memiliki sapi dan mulai berpikir siapa yang akan memelihara sapi ini. So then they told the yogi, we'll get you a wife. Dan pada saat itu orang ini bilang apa? Oke, sekarang saya akan
bawakan atau carikan Anda istri. So they brought the girl for the yogi. She will take care of the cow for you. Jadi orang ini bilang bahwa, oh ya, ini saya akan bawakan istri, dan istri ini yang akan melayani sapi ini, yang merawat sapi ini. So the girl was staying with the yogi, and the girl was saying, I'm not just going to stay here. I want some children. I'm not going to just stay here. Take care of the cows. I got to have some children. Pada saat itu, istrinya di sana, yang merawat sapi itu, dan istrinya bilang, saya nggak hanya tinggal saja di sini, saya perlu anak. So then the yogi had to give some children for the girl. Jadi yogi ini harus memberikan anak kepada istrinya ini. So after some time, the man who gave the Bhagavad Gita came back and said, you know what happened, He said, you used to be a yogi, you used to be so renounced. Jadi suatu ketika sudah berapa saat orang yang memberikan Bhagavad Gita ini kembali lagi ke yogi. Oh, apa yang terjadi? Kamu adalah seorang yogi. Harusnya Anda begitu tidak terikat dengan semua hal ini. Now all I see is cats and cows and children Dan sekarang yang saya justru lihat di sini ada apa? Ada kucing, ada juga sapi, ada juga anak, ada juga istri. And the yogi said, yeah, this is all because of the Bhagavad Gita you gave me. Dan dia bilang apa? Ya, ini semua karena apa? Karena Bhagavad Gita yang Anda berikan kepada saya. We can get very entangled in the material world. Jadi kita bisa menjadi begitu terikat di dunia material ini. It's very easy to get entangled. Jadi sangat mudah untuk kita terikat dengan dunia material ini. So that's why Narada Muni is happy that he's got left curse that he has to keep moving. Oleh karena itu disebutkan Narada Muni begitu bahagia mendapatkan kutukan untuk selalu bergerak dari satu tempat ke tempat yang lainnya. And sannyasis, they're supposed to do like that. They're supposed to, their business is to make propaganda for the Sankirtan movement. Jadi itu adalah kewajiban dari para sannyas, yaitu untuk bagaimana mengajarkan tentang kesadaran Krishna. They move, traveling and preaching, and in this way distributing Krishna consciousness. Jadi mereka selalu bergerak dan membagikan dengan cara ini, membagikan kesadaran Krishna. So Srila Prabhupada was saying how he'd been traveling the world 2 or 3 times a year. Dan Srila Prabhupada menyebutkan hal tersebut dalam penjelasannya, bagaimana beliau harus 2-3 kali mengelilingi dunia. But now he wanted to stop traveling because he wanted to concentrate on translating. Dan Srila Prabhupada menyebutkan dalam penjelasannya, sekarang beliau ingin berhenti untuk berkeliling dan fokus untuk terjemahan. But he said, I'm not able to do it because I've been cursed. Dan Srila Prabhupada menyebutkan bahwa, oh, saya tidak bisa melakukan hal ini. Karena apa? Karena saya dikutuk. Because Prabhupada had taken many young people to Krishna consciousness. Karena apa? Karena Srila Prabhupada telah mengambil begitu banyak murid yang dari generasi muda ini. So their parents were very upset. Dan orang tuanya itu menjadi kecewa. Oh, my son, oh, my daughter, they've all become Hare Krishnas. Jadi ini anak-anak saya yang perempuan dan laki-laki ini menjadi sadarakan Krishna. They're not caring about me. They're just doing their travel. They're just in the temples and singing and dancing all day. Dan dia tidak peduli dengan saya dan dia hanya tinggal di temple. Dia menyanyi dan menari sepanjang hari. They said it's all the fault of that Swamiji. Ini semua kesalahan dari Swamiji itu. So we curse that Swamiji. Jadi kita mengutuk Swamiji itu. He should never stay in one place. Dan dia tidak akan bisa tinggal di satu tempat. Don't come and stay. Jadi jangan tinggal di sini. So people come, visit many places. They'll say, oh, come and visit us. Jadi kadang-kadang seorang datang dan menyebutkan bahwa mengundang, oh ya datang ke sini dan tinggal bersama kita. But nobody says come and stay. Tapi tidak ada yang bilang bahwa untuk datang dan tinggal. They say come and visit, stay a few days. Dia bilang apa? Datang dan berkunjunglah. After a few days, then okay, you should go now. You've been here long enough. Jadi setelah beberapa hari, oh ya,
Anda sudah lama di sini, silakan untuk pergi. So Narada Muni is actually a blessing for him to keep moving. Jadi untuk Narada Muni ini suatu karunia buatnya untuk tetap. But Prabhupada is saying he wants to stop. He wants to stay in one place. Namun Srila Prabhupada menyebutkan dalam penjelasannya, dia ingin tinggal di satu tempat. But he wasn't able to do it. Namun beliau tidak dapat melakukan hal tersebut. He was asking his disciples, especially the sannyasis, to take the curse for him. Saat itu Srila Prabhupada meminta terutama para sannyas, murid-muridnya, untuk mengambil kutukan ini. Right? If you get cursed, then you can always try to pass the curse off, give it to somebody else. If somebody is very kind, maybe they'll take your curse. Jadi ketika kita menerima kutukan seperti itu, kita bisa memberikannya kepada orang lain ketika dia ingin menerimanya. And you see examples of that in Srimad Bhagavatam. Jadi kita bisa lihat contoh itu ada di Srimad. Right? The trees took the sinful reactions for Indra. Jadi pohon-pohonan itu mengambil reaksi dosa dari Indra. From the trees you get sap. Jadi dari pohon kita mendapatkan getah. They took a benediction that you could take branches from the tree and put them in the ground, the tree will grow. Jadi kalau kita ambil batang dari pohon itu dan kita tempatkan di tanah, dia akan tumbuh. But because they got the benediction, they got the curse also, that the sap would come from the tree. Jadi dia juga mendapatkan karunia dengan cara ini, pohon-pohonan, tapi juga dia mendapatkan kutukan, yaitu dia akan mengeluarkan getah. And water got the benediction that it could mix with everything. Jadi air itu mendapatkan karunia, dia bisa bercampur dengan apapun. You can put water in the flour and make dough. You can put water in the milk. And water mixes with everything. Jadi air itu kita bisa campur dengan tepung. Air itu juga kita bisa campur dengan susu. The water also had to take a curse. That there will be bubbles and foam in the water. Jadi air ini juga menerima kutukan. Jadi akan ada gelembung di sana. And women got the benediction that they could enjoy lusty desires even during pregnancy. Dan para wanita mendapatkan karunia itu dia bisa menikmati nafsunya bahkan pada saat hamil seperti itu. So their curse was the monthly menstruation. Namun kutukannya adalah dia akan menerima menstruasi. The fourth thing. Land. Desert, right? The land. You know, you can see land everywhere. There's ditches, but you can move the earth and you can make it all flat. You know, the land may not be very level, and there may be ditches and holes, but you can move the earth around and you can fill up the holes. Jadi ini tanah itu dikutuk untuk tidak memiliki yang datar seperti itu. Namun karunianya adalah dia bisa tetap dipindahkan. And their curse, the curse on the land was desert. You couldn't grow anything there. Jadi kutukan untuk tanah ini adalah apa? Gurun pasir ya. Yeah, it said in the desert you cannot perform any sacrifice there. Jadi disebutkan di gurun pasir kita tidak bisa melakukan korban suci di sana. It's considered an impious, inauspicious place. Karena itu disebutkan sebagai tempat yang tidak mujur. So like that, there's many ways where people get curses and benedictions. Jadi seperti itu.
Banyak juga disebutkan di mana seseorang mendapatkan karunia juga mendapatkan kutukan. We see Narada Muni curse Nala Kubera and Manigriva, the two sons of Kubera. He cursed them to become trees. Narada Muni kita juga lihat di Srimad Bhagavatam, dia mengutuk Nalakuera dan Manigriva untuk menjadi pohon. They had to become trees, but it was a blessing for them that Lord Krishna would come in that place and he would knock over the trees. Walaupun dia menjadi pohon, itu semua adalah karunia buatnya. Karena berikutnya Sri Krishna yang akan mencabut dari pohon itu, menumbangkan pohon tersebut. So Prabhupada, he wants to give his curse to his disciples. Jadi Srila Prabhupada ingin memberikan kutukan ini ke sisya-sisyanya. And said, if you will travel, then I can sit down in one place. Jadi kalau Anda semua bisa berkeliling, saya bisa tinggal di satu tempat. And I can concentrate on Srimad Bhagavatam. Dan saya bisa berkonsentrasi untuk menerjemahkan Srimad Bhagavatam. So this is the sixth canto of Prabhupada is writing sixth canto at that time. Jadi pada saat itu Srila Prabhupada sedang menulis skanda 6 ini. Before he left the planet, he got up, he began the 10th canto. Jadi sebelum beliau berpulang itu dari dunia ini, beliau memulai skanda 10. He did not get very far. He got up to the prayers of Brahma, chapter 13. Jadi Srila Prabhupada itu menyelesaikan sampai bab 13 dari skanda 10, yaitu adalah doa-doa dari Brahma. Itu yang terakhir beliau terjemahkan. But Prabhupada was never actually able to stop traveling. Namun kenyataannya Srila Prabhupada sebenarnya tidak pernah bisa untuk menghentikan traveling beliau, berkeliling itu. Although he had the desire to travel, to stop traveling, he wasn't able to do it. Walaupun beliau memiliki keinginan untuk berhenti gitu, untuk berkeliling, beliau tidak mampu melakukan hal tersebut. And sometimes he was in India, sometimes he went to England, he came back again, sometimes he's in Vrindavan, sometimes he's in Benares, sometimes Mayapur. Kadang-kadang beliau di India, kadang-kadang beliau di Inggris, kadang-kadang beliau Vrindavan, Benares, Mayapur. He was trying to get his health back. Beliau berusaha untuk mengembalikan kesehatannya. But he could never really do it. Dan beliau tidak mampu melakukan hal tersebut. Anyway, that's the history of Prabhupada's Leela in this world. Dan itu adalah sejarah bagaimana kegiatan dari Srila Prabhupada di dunia ini. And you can see even in the end, in the final days of Srila Prabhupada's existence in this world, in Vrindavan and Krishna Balaram Mandir, Prabhupada was laying on the bed and he was translating, giving purports. Dan kita bisa melihat di mana saat-saat akhir dari Srila Prabhupada, yakni di Vrindavan, pada saat itu Srila Prabhupada masih menerjemahkan Srimad Bhagavatam. So this year is the 60th anniversary of Srila Prabhupada. Jadi tahun ini adalah tahun 68, jadi kita merayakan bagaimana berpulangnya beliau. So we are remembering more Srila Prabhupada and his wonderful activities. Jadi kita mengingat lebih dalam lagi kegiatan-kegiatan dari Srila Prabhupada. He even came to Indonesia, he came to Jakarta. Kan beliau datang ke Indonesia, beliau datang ke Jakarta. So his lotus feet touched the land of Indonesia. Jadi kaki Padmanya itu menyentuh tanah dari di Indonesia ini. He was going to come to Thailand, but he only transited in the airport. Jadi beliau ingin sebenarnya pergi ke Thailand, tapi cuma transit aja akhirnya di sana. He had a plan. He wanted to come to Thailand, but it didn't happen. Beliau merencanakan untuk pergi ke Thailand, tapi itu akhirnya tidak terencana, tidak terrealisasi. But he did make it to Malaysia. Namun beliau berasal ke Malaysia.
So Srila Prabhupada's traveling, it's a benediction for all of us. Jadi perjalanan dari Srila Prabhupada ini merupakan karunia untuk kita semua. And although he did not complete Srimad Bhagavatam, he requested his disciples to complete it. Pun beliau tidak menyelesaikan Srimad Bhagavatam, beliau meminta untuk sisianya menyelesaikannya. So now we have the whole Bhagavatam translated. Dan sekarang kita punya semua edisi dari Srimad Bhagavatam itu diterjemahkan. So it was Srila Prabhupada's desire that we should all try to travel and preach. Ini adalah salah satu keinginan dari Srila Prabhupada untuk kita bisa berkeliling dan mengajarkan. And let people have an opportunity to find out about Krishna consciousness. Dan memberikan semua kesempatan untuk mencari tahu tentang Krishna. Over the traveling, there has to be some result. You have to show something from the travel. Jadi kalaupun dari traveling atau berkeliling itu harus ada hasilnya. Prabhupada wanted to know how many books have you distributed. Dan Srila Prabhupada ingin tahu berapa buku yang sudah didistribusikan. How many devotees have you made? Jadi berapa penyembah yang sudah ada di sana. How much property have you got? Jadi apa jenis properti yang didapatkan di sana. So like that, these things were very important to Prabhupada. He wanted to see results from our preaching. Jadi Srila Prabhupada menginginkan hasil dari pengajaran ini. Not that we just have kirtan and people come and eat prasadam and go. Jadi tidak hanya kita buat kirtan seperti itu, orang datang dan pergi. No, we want to distribute books. They should help us to distribute the books also. Jadi kita ingin ini mereka juga mendistribusikan buku dan membantu kita mendistribusikan buku. We cannot do all the book distribution ourselves. Jadi kita tidak bisa melakukannya sendiri distribusi buku ini. But everyone who comes to the temple, and if they're coming regular, we can request them. We will give you some books. We want you to distribute them and pay for them. Jadi yang rutin itu barangkali datang ke temple, kita juga bisa memintanya untuk bisa membantu dalam distribusi ini. Right. They're the congregation. It's the duty of the congregation to distribute the literature. Jadi itu adalah tanggung jawab dari kongregasi atau penyembah-penyembah yang ada di sana untuk mendistribusikan buku. And we need to have more programs, preaching, outreach programs, going out to different places to meet the people. Jadi kita perlu untuk pergi ke tempat-tempat yang berbeda, mengunjungi orang-orang di sana. Mahaprabhu said, Nagar Adigram, every town and village. So there are many villages here in Simaraja. Dan Sri Chaitanya Mahaprabhu menyebutkan bahwa ini di setiap kota dan desa. Jadi begitu banyak desa di Singaraja ini. Simaraja is nearly half of Bali. Singaraja itu setengah dari Bali. So it's a big place. Ini tempat yang begitu besar. And it's a good place. Bali is a good place for preaching. Jadi Bali ini tempat yang baik untuk pengajaran. And it's full of the Hindu culture, Vedic culture. Jadi itu penuh dengan semua tradisi Weda. So we need to go out and meet the people. Jadi kita perlu keluar dan bertemu dengan orang-orang. And this way, people will come forward. They want to help us. Dengan cara ini orang akan datang untuk membantu kita semua. I was in South India, in Kerala, and the capital city in Kerala is Trivandrum. Jadi suatu ketika Maharaj datang ke India Selatan di Kerala, itu ibu kotanya Trivandrum. So in Trivandrum now they have 18 temples. Di Trivandrum saat ini dia ISKCON punya 18 temple. Yeah. Initially it was one temple, now they have 18. Dulu itu punya hanya satu saja di sana, sekarang 18.
You know, just like the Christian, they make a church, they open it on Sunday for a few hours. Jadi sama seperti para Kristen itu, dia punya gereja dan dia membukanya setiap hari Minggu untuk beberapa jam. So we can make also Krishna conscious centers, open them once a week for programs. Dan kita juga bisa punya center-center seperti itu yang satu kali dalam seminggu itu bisa buka. And once you get people, once they open the place up, they start to have a program. After a while, people will start to come. Jadi ketika kita membuka tempat baru, kita punya program di sana, setelah beberapa waktu, orang akan mulai datang ke sana. There's so many people around. There's many people looking for something who don't know about Krishna. Jadi begitu banyak ada orang dan orang yang juga mencari tentang sesuatu, mencari tentang Krishna. So we go out and have some people make a little center and start to have a program and invite people. Jadi kita harus pergi keluar dan buat center itu dan buat program di sana. People start to come. Dengan cara ini orang akan mulai datang. And then it will grow, more and more people. Dan ini akan bertumbuh lebih banyak lagi. This is the Bhakti Vriksha. Ini disebut sebagai Bhakti Vriksha. Right? You have the tree, and from the tree there's many seeds. Jadi Anda punya pohon, dari pohon itu begitu banyak ada cabangnya. So the seeds can be planted, they will come up, another tree will grow. Ada benih-benih itu dan dari benih-benih itu juga akan begitu banyak pohon juga akan tumbuh. So like this we want to expand the Krishna conscious mission. Jadi dengan cara ini kita ingin mengekspansi kesadaran Krishna ini. More and more Krishna conscious centers. Jadi semakin banyak center-center kesadaran Krishna. In the beginning you start with a couple of people, but gradually get more and more people. Jadi kita barangkali mulai dengan beberapa orang saja, tapi berikutnya akan begitu banyak orang. Just like in Bali, there was in the beginning only 1 or 2 people came, and then they got more people. Sama seperti di Bali itu barangkali dimulai dari beberapa orang, sampai sekarang begitu banyak ada yang mengikuti. Now we have some centers in different places. Dan sekarang kita memiliki center di tempat-tempat yang berbeda. This is the center in the north. Ini adalah center di utara. But it doesn't have to be the only center. We can have many centers. Tapi ini tidak harus itu menjadi satu-satunya center. Kita bisa punya banyak center. And you will find more and more people will start to take interest in Krishna consciousness. Jadi kita akan menemukan bagaimana begitu banyak orang juga tertarik dengan Sri Krishna. You know, people are coming here. Prabhu told me they're coming, sometimes driving motorbike 2 hours to come here. Jadi orang-orang biasanya datang ke sini itu kadang-kadang menggunakan motor 2 jam untuk datang ke temple. So they're coming so far away. Jadi dia datang itu dari jarak yang jauh. They should make a center in their place. Jadi dia harus juga buat center di tempatnya. They should have program. Dia harus punya program. And then gradually you'll get more people coming. Dengan cara itu begitu banyak juga orang yang akan datang. So in India, like in Trivandrum, Kerala, South India, people there, it's a communist state. They're not very pious or religious. Trivandrum itu dikenal dengan komunis, tempat yang komunis itu. But now, more and more centers opening. Namun sekarang yang terjadi begitu banyak center itu dibuka di sana. And we're finding people to be devotees. Jadi selalu ada seorang yang ingin menjadi penyembah. So 18 centers in one city. Jadi 18 center di satu kota. India like that, it's so many Krishna conscious centers everywhere. Jadi begitu banyak center kesadaran Krishna di mana-mana. So Bali is also Hindu. Jadi Bali ini juga Hindu. A lot of Vedic culture is here. Jadi banyak tradisi Weda juga di sini. We can have many centers. Jadi kita bisa memiliki banyak center. We just have to encourage people to do these things. Jadi kita hanya perlu mendorong orang-orang untuk melakukan hal ini. Bhakti Raghava began like that, preaching first of all in Bengal,
Jadi Bhakti Ragawa Swami Maharaj mulai hal yang sama. Pertama di Bengal, and then he went South India. dan beliau ke India Selatan, Now it's all over the world. dan sekarang di seluruh dunia. We can make many centers. Kita bisa memiliki banyak center. We have a lot to do for the service of Lord Chaitanya. Jadi kita banyak hal yang kita perlu lakukan untuk pelayanan kepada Sri Chaitanya. So we start small, very simple. We say, go in like the needle, come out like the plow. Jadi kita harus masuk seperti jarum dan keluar seperti gajah. Bajak. Yeah, in the beginning, 1, 2 people come, just one madanga, kartal. Start small. Pertama barangkali orang datang dengan berdangga dan kartal. But gradually it can grow, more people will come. Jadi secara bertahap itu akan berkembang. We Begitu banyak know orang yang akan datang. the Balinese people, they love kirtan. They're very expert in kirtan. Jadi orang-orang Bali itu sangat-sangat ahli dalam kirtan. Dia suka dengan kirtan. Everybody knows Bali, oh, very good kirtan. Jadi semua orang tahu bahwa Bali ini bagus kirtannya. Oh, we have to go and do kirtan in these different places, meet the people, find people interested, get them to start having regular programs. Jadi kita harus pergi di tempat-tempat ini dan mencari orang yang barangkali tertarik. Dan mereka juga memiliki program yang teratur di tempat mereka. Somebody donated this villa for us. Jadi seorang sudah mendonasikan villa ini untuk kita semua. Certainly other places there will be people who are willing to give some land or some small house. Jadi pastinya di tempat-tempat yang lain juga ada orang yang berkeinginan yang sama, memberikan mungkin tanahnya, rumahnya. In Prabhupada's time, one man came, he gave land in a town in Orissa, Bhadrak. Jadi suatu ketika ada juga yang datang ke Srila Prabhupada memberikan tanahnya di Bhadrak. So Prabhupada's time, there was no devotees there was nothing going on. Jadi pada saat zaman Srila Prabhupada tidak ada orang di sana, nggak ada apapun yang terjadi di tempat itu. But just this year, when we went to Bhadrak, they opened the temple, they built a big temple and there were thousands of people. Dan sekarang yang terjadi di Bhadrak itu, di mana tempat yang didonasikan untuk Srila Prabhupada, ribuan orang sudah di sana dan tempelnya begitu besar. Jayapataka Swami came, he initiated 400 people one night. Jadi Jayapataka Swami datang ke sana dan menginisiasi 400 orang dalam satu hari. Initially there was nobody there, nothing, but it just started, people started preaching and it grew. Jadi di awal itu tidak ada apapun di sana, tapi seorang mulai untuk mengajarkan dan sekarang begitu berkembang. So Samaraja, you can have many centers. Jadi di Samaraja kita bisa banyak center. Many devotees everywhere. Jadi kita ada banyak penyembah di mana-mana. So this is our mission, this is our job. Jadi inilah tugas kita. Okay, any question? Pada pertanyaan, Any comment? ada komentar? Yes. Thank you for a wonderful class, Maharaj. Before your holidays, had mentioned about in a place which has desert, it's considered inauspicious. And what about like a country like Arabic, and we have so much crude oil. So how we could see this in a spiritual vision, or how we could understand that? Does it mean that it's difficult for us to preach in that kind of countries? Ya, jadi pertanyaan dari Mataji, tadi disebutkan bagaimana salah satu kutukan yaitu di gurun pasir. Jadi itu adalah kutukan untuk tanah yang disebutkan bahwa itu adalah tempat yang tidak mujur. Namun kita mengetahui ada negara Arab yang menghasilkan begitu banyak minyak. Ya. Dan bagaimana kita melihat hal tersebut? Yes, they have petrol, but how long will the petrol last? Jadi ya, dia punya minyak, tapi berapa lama minyak itu akan bertahan?
They're enjoying just now the petrol, but they know also in the future that their petrol will be exhausted. Mungkin sekarang dia sedang menikmati itu minyak itu, namun dia juga mengetahui bahwa suatu saat nanti ini juga akan habis. But the people there, you can see they're very devoted Islamic people. Jadi kita bisa melihat orang-orang di sana itu sangat umumnya Islamik. Ya. And they've built some beautiful, very big, majestic mosques. Dan mereka membangun satu itu masjid yang begitu besar. Although it's in the desert, they really do a lot of religious activity. Kalaupun itu di gurun pasir seperti itu, dia melakukan begitu banyak melakukan kegiatan keagamaan juga. So this helps to make the place more pious. Dan hal itu membantu untuk tempat itu menjadi mujur. And we have also preaching there. Devotees are also there. Jadi beberapa penyembah juga ada di sana. There's many people come from India and working there, so we have a lot of preaching there. Jadi banyak orang dari India yang juga datang ke sana dan pengajaran juga ada di sana. Of course, the people go there. When they work for some time, and then they go back. They don't stay there. Walaupun yang terjadi adalah mereka barangkali bekerja berapa saat di sana dan kembali, jadi tidak tinggal di sana. They're just there to work. When the work's over, they go back. Jadi dia datang untuk berapa saat aja. Ketika sudah selesai pekerjaannya, dia kembali lagi ke India. So yeah, it's an inauspicious place. Ya. Because it's a desert, difficult to grow anything. Everything has to be flown in. Jadi kenapa disebut sebagai tempat yang tidak mujur? Karena di gurun pasir itu untuk menanam sesuatu itu sangatlah sulit. Everything has to be imported, boats full of everything. Jadi semua itu harus diimport. Ya. So it's a very unnatural kind of lifestyle. Jadi itu sesuatu yang tidak alami. The Arab people, the original inhabitants there, they're very few. Not many. The inhabitants there in the desert, not many people. Jadi sebenarnya yang di gurun pasir itu, yang original, yang aslinya itu hanya beberapa saja. And how would they live? Before they got petrol, but before the petrol was developed, and because now they have petrol, they have a lot of money. But before, when petrol was not being used, the people were just like nomads. They were just living in the desert. Jadi pada saat itu sebelum ini minyak itu diketahui atau dikenal dan digunakan, orang-orang pada saat itu hanya tinggal di gurun pasir seperti itu. Pindah-pindah. And they can grow, some places they can grow dates. Di beberapa tempat dia bisa menumbuhkan kurma. So, not very easy. Tidak begitu mudah. But generally, the people there also they will eat meat. They have to eat because it's so difficult to grow vegetables. Jadi karena sulit untuk bisa menumbuhkan tumbuh-tumbuhan di sana, sayur mayur seperti itu. Biasanya mereka akan makan daging. So they get goats. The goats are shipped from India, and then they sacrifice the goats. They eat the goat meat. Jadi itu kadang-kadang kambing yang didapatkan dari India, dia juga mengorbankan kambing itu. So that's not good way of living. Jadi itu tidak cara hidup yang baik. So it's not recommended to live in the desert. Jadi tidak direkomendasikan untuk kita bisa tinggal di gurun pasir seperti itu. Any other question? Ada yang lain? Yes, Guru. Silakan. Baik,
Terima kasih. Mungkin saya lebih dulu memperkenalkan diri. Saya belum seorang penyembah. Halo. Sudah on nih? Terima kasih atas waktunya. Mungkin saya memperkenalkan diri bahwa saya saat ini bukan seorang penyembah atau belum sebagai seorang penyembah. Namun demikian saya sangat mendukung kegiatan-kegiatan kesadaran Krishna ini. To introduce myself, I'm not yet a devotee, but I'm really encouraged this Krishna consciousness movement. Lanjut. Kemudian saya perkenalkan diri bahwa saya berlatar belakang jurnalis atau wartawan. I'm also a journalist, reporter. Ya, tadi dijelaskan bahwasanya ke depan perkembangan secara singkat Hare Krishna diharapkan lebih maju lagi, tidak cukup hanya satu center di Singaraja, tetapi beberapa center. This was been explained by you. It's not enough only one center in Singaraja, it should be many centers. Namun kenyataannya tidaklah semudah yang dibayangkan. But the reality is not that easy. Walaupun masyarakat Bali umumnya atau kebanyakan atau dominan adalah Hindu, namun mereka justru sangat menentang sekali kesadaran Krishna. Mostly all of them are Hindus, but also they are against Krishna. Bahkan gubernurnya itu sangat anti dengan Hare Krishna dan sampradaya lain, termasuk juga staf ahli beliau. Karena dalam persepsi mereka, Hare Krishna itu dikatakan sebagai orang menuhankan orang. Dalam hal ini Srila Prabhupada yang katakan sebagai menuhankan orang. In their perspective, they're making a person as a god, Srila Prabhupada as a god. They cannot accept. Nah, melihat tantangan-tantangan itu dan rasanya besar sekali tantangannya, apa saran yang bisa disampaikan untuk para penyembah di Bali dan khususnya Singaraja? Seeing that challenge, how is your advice to all the devotees here? Yes, Srila Prabhupada said, in the beginning, with Krishna consciousness, in the beginning people will laugh at us. Jadi Srila Prabhupada menyebutkan bahwa di awal mungkin orang akan tertawa dengan kita. Singing and dancing and cutting the hair the way we do. Is that in the beginning people will laugh at you, and then later on, as they will hate you. Jadi Srila Prabhupada menyebutkan orang ini menari dan menyanyi seperti itu di awal, mereka akan tertawa dengan kita dan barangkali selanjutnya mereka akan membenci kita. Eventually they will join us. Dan selanjutnya dia akan join dengan kita, bergabung dengan kita. It's like that. And the people in the beginning, they don't take us very seriously. They think, oh, Krishna consciousness is just here for a little while. It will stop. They will give up. It won't continue. Mereka berpikir bahwa oh ya, kesadaran Krishna ini tidak akan berlanjut setelah beberapa saat. But then they see it continuing, going on, and growing and expanding more and more people. Namun kenyataannya ini selalu berkembang dan begitu banyak orang sekarang. So materialistic people don't like it, they hate it. Oh, you Hare Krishna people, we don't like you. Yeah.
Jadi orang yang materialistik tidak menyukai hal ini dan dia barangkali membenci hal ini. And they have a lot of wrong understandings about Krishna consciousness. Dan mereka semua memiliki pengertian yang salah tentang kesadaran Krishna. As you atau said, Buddha. we're making Prabhupada like a god, but it's not God. Jadi seperti yang disebutkan oleh Anda bahwa kita membuat Srila Prabhupada sebagai Tuhan, namun bukanlah seperti itu. He's representative of God, Beliau adalah representatif atau perwakilan dari Tuhan. but he's not God. Tapi beliau bukanlah Tuhan. And whatever we offer to him, he offers to God. Jadi apapun yang kita persembahkan kepada Srila Prabhupada persembahkan kepada Krishna. Tuhan. We can see God there on the altar, you know, he's on top. Jadi kita bisa melihat Tuhan di sana di altar, di paling atas. And Prabhupada is on the bottom. Dan Srila Prabhupada di paling bawah. You see, so he's Prabhupada. Prabhu means Krishna, and Pada means feet. So he's at the feet of Krishna. Prabu pada itu artinya apa? Pada itu kaki. Prabu itu Krishna. Dia selalu di bawah kaki Padma dari Sri Krishna. So he's not God, Jadi dia bukanlah Tuhan, but he represents Krishna. namun beliau mewakili Tuhan. And whatever we offer to him, it's not for him, but he gives it to Krishna. Jadi apapun yang kita persembahkan kepada Srila Prabhupada bukan untuk beliau, tapi beliau berikan kepada Krishna. Just like you have the governor here in Bali. Jadi seperti halnya di Bali Anda punya gubernur. So we may give something to the governor of Bali, but it's not for the governor. He will give it to the prime minister. Jadi barangkali kita memberikan kepada gubernur Bali sesuatu. Namun dia bukan untuk dia juga akan memberikan kepada Perdana Menteri. No, he may receive on behalf of the country, but it's not for him. Jadi barangkali dia menerima hal tersebut untuk mewakili negara itu. Tapi bukan untuk dia. The same way we offer to Prabhupada, he's a medium to Krishna. Jadi sama halnya kita persembahkan kepada Srila Prabhupada karena Srila Prabhupada medium perantara untuk Krishna. It's not for Prabhupada, but it's for Prabhupada to give to Krishna. Jadi bukan untuk Srila Prabhupada, namun untuk Srila Prabhupada berikan kepada Krishna. He's like the secretary of God. Beliau seperti sekretaris dari Tuhan. Right? So you want to give something to God, you give it to the secretary gives it, he gives it. Jadi ketika kita ingin memberikan sesuatu kepada Tuhan, kita berikan kepada sekretarisnya dulu. Sekretarisnya akan menyampaikan kepada Tuhan. We want to meet the prime minister, very difficult. Jadi kalau kita ingin bertemu dengan Perdana Menteri itu sangatlah sulit. But if you know the one minister or you know the secretary, then they can introduce you. Namun kalau kita mengetahui sekretaris, salah satu sekretaris seperti itu, beliau bisa membantu kita untuk memperkenalkan kepada Perdana Menteri ini. So spiritual teacher is important. Jadi guru spiritual itu penting. He's the one connecting us. Karena apa? Guru spiritual ini yang menghubungkan kita. So people generally, they don't know, they're not familiar with everything, and they have wrong information. Jadi umumnya seseorang tidak mengerti tentang hal ini, dia mendapatkan informasi yang keliru. So gradually, when they find out more, then they will actually take to Krishna consciousness. Jadi ketika mereka akan mencari lebih lanjut, mereka akan mengambil atau mengikuti kesadaran Krishna. In the beginning, it's difficult for them. Jadi di awal barangkali sulit buat mereka. In China, they say, "Wan Xie Kai Tou Nan," everything is difficult in the beginning. Di Cina itu disebutkan apapun itu sulit di awal. Right? You want to do anything, it's in the beginning, very difficult. Jadi apapun yang Anda ingin lakukan itu di awal itu pasti sulit. But gradually, it comes. Jadi namun bertahap itu menjadi lebih mudah. So becoming Krishna consciousness is in everyone. Everyone is a part of God. Jadi kesadaran Krishna ini ada di setiap hati setiap orang. Jadi karena apa? Semua bagian dari Tuhan. So even the Islamic people, they're appreciating Krishna consciousness.
Bahkan orang-orang Islam seperti itu, dia mengapresiasi kesadaran Krishna. because we don't eat pig. Karena apa? Kita tidak makan babi. They don't eat pig, and they respect us because we also don't eat pig. Jadi para Muslim ini menghormati kita karena apa? Kita tidak makan babi. The Muslim ladies, they cover their bodies. They don't, dress showing the body. Jadi Muslim biasanya menutupi badannya. And the same way our ladies also, they cover. Namun juga para mataji juga melakukan hal yang sama. So Islamic people, they respect Krishna consciousness. Dengan cara ini, orang-orang Muslim juga menghormati kesadaran Krishna. And you read the Quran, it's not much different from Bhagavad Gita. Ketika kita membaca Quran, itu tidak berbeda dengan apa yang disebutkan di dalam Bhagavad Gita. I was in Calcutta and I met this one man. He was a professor and he wrote a book, the Quran and the Bhagavad Gita. Jadi suatu ketika beliau juga di Kolkata bertemu dengan seorang profesor yang membuat buku Quran di dalam Bhagavad Gita. Quran and Al-Quran and Bhagavad Gita atau in Bhagavad Gita. And Bhagavad Gita. Al-Quran dan Bhagavad Gita. Yeah. So he was a Muslim, but he was vegetarian also. Jadi dia juga Muslim, namun dia juga vegetarian. And he liked very much Bhagavad Gita. He liked also Quran. Jadi dia suka Bhagavad Gita, juga dia suka Quran. Same message. Karena apa? Pesan yang sama yang diberikan. So we don't have any conflict with people of other traditions. Jadi kita tidak memiliki konflik dengan tradisi-tradisi yang lainnya. The Balinese Hindu people also, they have also very great culture. They have nice worship. They make nice temples. Sama juga para Hindu di Bali, dia punya tempel yang begitu baik dan mereka juga melakukan pemujaan dengan begitu baik. So, we're not introducing anything new. Namun kita tidak memperkenalkan sesuatu yang baru. It's the oldest message. Ini adalah pesan yang sangat kuno. Krishna spoke Bhagavad Gita 5,000 years ago. Jadi Sri Krishna menyampaikan Bhagavad Gita ini 5,000 tahun yang lalu. And Lord Brahma, in the beginning of creation, he was taught the Vedas from Krishna. Jadi di awal dari penciptaan ini juga Sri Krishna menyabdakan hal yang sama kepada Brahma. So it's very old message. Jadi ini pesan itu pesan yang sangat kuno. From the beginning of creation. Jadi dari awal dari penciptaan. We believe in God. God is a person. Jadi kita percaya dengan Tuhan karena Tuhan ini adalah person, pribadi, pribadi. Some people may say, well, God is impersonal. Jadi beberapa orang barangkali berpikir bahwa Tuhan ini impersonal. But we say He's both. Tapi kita menyatakan apa? Beliau kedua-duanya. He's both impersonal and personal. Beliau kedua-duanya yaitu personal dan impersonal juga. So it's easier for people to know God as a person. Namun begitu lebih mudah untuk mengenal Tuhan sebagai yang sosok pribadi ini. To understand God as just some energy is very difficult. Untuk mengerti Tuhan sebagai suatu energi saja itu sangatlah sulit. So that's why we're having temples of the deity there. Oleh karena itu kita memiliki tempel dan memiliki arca wigraha di sana. This is the Vedic culture. Dan ini adalah tradisi Weda. So Bali is also Vedic culture. Dan Bali juga tradisi Weda. But of course, over time, things have changed.
in the course of time, the message often gets changed and people make some changes and something they don't like. Jadi tentunya ini setelah beberapa saat, setelah beberapa waktu, hal itu selalu berubah. Dan barangkali orang berubah juga, barangkali juga orang mengubahnya. No, the Vedas say, we should be vegetarian. But some people think, it's too difficult. I don't like it. I like meat. Veda menyebutkan kita harus vegetarian. Jadi barangkali berapa orang, saya suka daging. So okay, you like meat. That's they have a different level of understanding. Jadi barangkali orang yang suka untuk makan daging ini, mereka memiliki juga pengertian yang berbeda. It's the lower level. Jadi mungkin dalam tingkatan yang lebih rendah. But if you want to get the highest thing, then we have to follow the different rules and regulations. Namun ketika kita ingin mendapatkan hal yang saleh ini, kita harus mengikuti aturan, berbagai aturan dan peraturan yang disebutkan. So we try to explain these things to people. Jadi kita berusaha untuk menjelaskan hal ini kepada orang-orang. I'm sure Prabhupada just encouraged that. Just be patient and just by nice behavior and nice character, then people will be attracted. They will also be inspired. Jadi jadilah sabar dengan hal itu, dengan berperilaku baik, bagi karakter yang baik, seorang juga akan menerima pada akhirnya. We don't have any enemies. We see everyone equally. Jadi kita tidak memiliki musuh, kita melihat semua dengan cara yang sama. We want to work. We want to help the people as much as we can. Kita ingin membantu sebanyak-banyak orang. Give them a better life. Memberikan mereka kehidupan yang lebih baik. So our business is that to try to give to the people, to give them a better life. Jadi itulah tugas kita, yaitu memberikan kehidupan yang lebih baik untuk orang lain. And that's why when we distribute food, we give vegetarian food. Oleh karena itu ketika kita mendistribusikan makanan, kita memberikan makanan vegetarian. We don't want to give them cigarettes or alcohol. Kita tidak ingin memberikan dia rokok atau minuman keras. And we don't like to kill animals either. Jadi kita tidak suka juga untuk membunuh binatang. We like to give them pure food. Jadi kita juga ingin memberikan mereka itu yang murni, makanan yang murni. Food which is healthy. Jadi makanan yang sehat. And which is wise also. Wise. Yang bijaksana juga. So we want to develop. It's not very difficult actually to develop Krishna consciousness. It just takes a few people, sincere people, to go out and the message can be distributed. Jadi tidaklah begitu sulit untuk hal ini, hanya perlu seorang yang tulus untuk keluar dan pesan ini akan terdistribusikan. Srila Prabhupada went to Russia. Srila Prabhupada pergi ke Rusia. One young man became devotee. Hanya satu yang menjadi penyembah di sana. And that one man, he brought Krishna consciousness all over Russia. Dan sekarang satu orang ini membawa pesan dari kesadaran Krishna ini ke seluruh Rusia. So certainly Indonesia, very great country. Dan itu juga di Indonesia, jadi negara yang juga besar. Many souls are here. Banyak jiwa di sini. Big population. Jadi populasinya begitu besar. We want to give them Krishna consciousness. Kita ingin memberikan mereka kesadaran Krishna. We want to teach them they can also benefit by chanting the holy name. Jadi mereka juga akan mendapatkan manfaat dengan mengucapkan nama suci Tuhan ini. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Prabhu.
Then Lanjutkan sedikit ya. he has another question. Okay. Yeah. Ya, mungkin kalau ini perkiraan apa yang sembarang aja, katakanlah para penyembah di Bali saat ini 2%. Prediksi mana kira-kira berapa tahun lagi kita bisa mencapai 5% misalnya, atau bahkan lebih. Kemudian saya sambungkan lagi dengan avatar. Pengertian avatar di Bali itu menganggap bahwa itu adalah bagian dari Tuhan yang menjelma ke bumi. Understanding of the avatar in Bali is that it's part of the big Lord, which is descend in this world. Krishna adalah salah satu awataran. Krishna is one of the avatars. Mengapa itu dianggap sebagai Tuhan tertinggi dalam kesadaran Krishna? Why See message. the Lord? Di sini letak apa namanya kesulitan besar ketika kita menghadapi orang lain. Hal lainnya mungkin satu lagi tambahan, semestinya banyak yang ingin saya sampaikan, tapi saya ingin batasi saja. Culture di Bali itu misalnya dengan pakaian wanita kita tahu kan indah dan disenangi wisatawan. Kemudian tadi dikenalkan bahwa pakaian wanita di dalam kesadaran Krishna itu ditutup. Justru itu yang tidak diinginkan oleh mereka. Mungkin itu. We're not here to just please tourists. Jadi kita tidak tinggal di sini untuk memuaskan para turis. These people just come for sense gratification. Karena orang-orang ini datang untuk memuaskan indria-indrianya. Even in Thailand, any tourist wants to go into the temple, they have a box outside the temple with cloth, and they tell them, if you're wearing shorts or if you're wearing something which is not covering your body, but take some cloth and cover your body. Jadi di temple di Thailand itu ada box khusus disediakan di depan temple, di mana di sana ada pakaian. Kalau dia pakaian misalnya pendek, itu celana pendek, dia harus menggunakan pakaian itu untuk ke dalam yang tertutup. There's a different quality of tourists. Not all tourists are like that. Jadi ada kualitas, berbagai jenis kualitas dari turis. Tidak semua turis seperti itu. Of course, you do get some young people like that. They're very loose. They're very uncultured. Mungkin kita mendapatkan orang yang barangkali muda, turis-turisnya jenisnya, yang tidak memiliki tradisi, culture. So they need to see the good culture. Jadi dia harus melihat apa itu tradisi yang baik. Regarding avatar, yes, avatar means one who descends. Jadi avatar itu benar, avatar itu artinya dia yang turun. So Krishna, you can say Krishna is an avatar, but the avatar Krishna is not just any ordinary avatar. Jadi kita juga bisa menyebutkan Krishna sebagai avatar, namun tidak avatar yang sama. But he's the Supreme Lord, he's the one above everyone. Jadi beliau adalah yang melebihi dari semuanya. And the scriptures, the Shastra, explain how Krishna expands the different forms. Sastra, kitab suci menyebutkan bagaimana Sri Krishna berekspansi di banyak bentuk yang berbeda. Krishna is Ananta Rup. Ananta Rup. Ananta means many forms. Krishna disebut sebagai Ananta Rupa. Itu artinya apa? Begitu banyak memiliki bentuk. So he himself expands in many different forms. Jadi beliau sendiri berekspansi menjadi begitu banyak bentuk. And avatars, they come into the material world. They come for some purpose. Si avatar itu datang ke dunia material ini untuk tujuan tertentu. In Bhagavad Gita, Krishna explains the purpose of the avatar.
Dan di Bhagavad Gita, Sri Krishna menjelaskan tujuan dari avatar ini. And so you can read our Shastra, they explain about all the avatars. Jadi Anda bisa juga membaca di kitab suci bagaimana begitu banyak ada avatar. There's a fish avatar. Ada Matsya avatar, dan itu adalah ikan. The Lord came in the form of the fish and he saved the Vedas. Dan Tuhan itu turun sebagai ikan untuk bagaimana menyelamatkan Weda. And then there's Kurma avatar. Ada Kurma awatara. He came in the form of the Toto and he supported the mountain so that the mountain could churn the milk ocean. Dan ada juga kura-kura, yaitu ada kurma yang merupakan kura-kura, di mana itu untuk Mandalagiri bisa kita pada dewa dan para raksasa untuk mengocok lautan susu pada saat itu. Right, that pastime churning the milk ocean is very famous in Cambodia. Jadi ini pengocokan lautan susu, ini lila ini, itu sangat-sangat terkenal di Kambodia. Or if you go in Bangkok airport, you see they have a big exhibit of the churning of the ocean. Jadi kalau Anda pergi ke Bangkok, di airport Bangkok itu ada begitu besar yang memperlihatkan hal itu tentang bagaimana pengadukan Mandalagiri. So you can see the big mountain, Mandalachara mountain, and it's resting on Kurma avatar. Di Mandala itu kita lihat di atas dari kurma itu adalah Mandalagiri. And then there's Varaha, the boar avatar. Ada Waraha, itu adalah babi hutan. He picked up the earth from the bottom of the universe on his tusk. Jadi dia mengambil bumi di bawah ini dan membawanya ke atas. And then there's Narasimha avatar. Ada Narasimha avatar. He half lion, half man. Jadi setengah manusia, setengah singa. So Lord comes in many different forms. Ya, Tuhan itu datang dengan berbagai bentuk. They're all Vishnu avatar. Jadi mereka semua adalah Wisnu avatar. But Vishnu, he is expansion of Krishna. Tapi Wisnu adalah ekspansi dari Sri Krishna. Now there's some different opinions about this, even among different Vaishnava sampradayas. Jadi banyak opini yang berbeda tentang hal ini, bahkan di kalangan Vaishnava Sampradaya sekalipun. Like if you go to the Lakshmi Sampradaya, they will say Vishnu is the supreme. Kalau kita pergi ke Lakshmi Sampradaya, mereka akan menyatakan bahwa Wisnu itu adalah yang tertinggi. And they will say Krishna is avatar from Vishnu. Dan mereka akan menyebutkan Krishna adalah avatar dari Sri Vishnu. But we say Vishnu is expansion from Krishna. Namun kita menyebutkan Wisnu ini adalah ekspansi dari Krishna. Krishna is the original. Jadi Krishna adalah yang asal mula. And this is supported with evidence from Vedas. Dan hal ini disebutkan dalam kitab suci Weda. So Lord Krishna, when he comes in this world, he's avatar. Jadi ketika Sri Krishna datang ke dunia ini, beliau adalah avatar. But he's not just simply Vishnu avatar. Jadi beliau tidaklah hanya Wisnu avatar. So there are different qualities that you can understand who is the supreme. Jadi dengan kualitas-kualitas yang berbeda, kita mengerti bahwa siapa yang tertinggi. And it said, Lord Brahma, he has 50 out of 64 qualities. Disebutkan Brahma memiliki 50 kualitas di antara 60 kualitas. Lord Shiva, he has 55 out of 64 qualities. Jadi Shivaji memiliki 55 di antara 64 kualitas. Lord Vishnu, he has 60 out of 64. Jadi Sri Vishnu disebutkan memiliki kualitas 60 kualitas di antara 64 kualitas. But we only find all the 64 qualities, they're all there in Krishna. Namun kita hanya menemukan 64 kualitas secara sempurna itu ada di Krishna. So in this way we establish the supreme position of Lord Krishna. Dengan cara ini kita mengutarakan bagaimana kedudukan Sri Krishna. Of course, a lot of people, they only understand up to a certain point. They only understand up to the impersonal feature. Walaupun
banyak orang juga hanya mengerti sampai tingkatan impersonal, fitur yang impersonal dari Tuhan. But we have to understand God is not only impersonal, He is also a person. Tapi kita harus juga mengerti bahwa Tuhan tidak hanya impersonal, tapi Beliau juga person. Just like you and I, we're all persons, we're all individuals. Seperti Anda dan saya, ini adalah person, pribadi, kita individual. And the same way, there's one supreme person over everyone. Jadi di saat yang sama juga ada supreme person, jadi pribadi yang tertinggi di antara semuanya. And that is stated in Vedas. Dan hal itu disebutkan di dalam Weda. So we support everything with evidence from Shastra. Jadi kita mendukung semuanya dari apa yang disebutkan di dalam. We're not just only teaching something just according to Prabhupada, but everything is supported with evidence from Shastra and from the great acharyas of the past. Jadi kita tidak hanya mengajarkan apa yang disebutkan oleh Srila Prabhupada, namun apa yang disebutkan dalam sastra, dalam kitab suci, dan apa yang disebutkan oleh para acarya yang terlebih dahulu sebelumnya. Great acharyas like Shankaracharya, Madhvacharya, Ramanujacharya. Sangkaracharya, Madhvacharya, Yamanujacharya. So they're all teaching these things. Jadi mereka semua mengajarkan tentang hal ini. We want to know, you have to read Shastra, you have to hear from the Vedas. Jadi kalau kita ingin mengerti, kita harus membaca sastra ini dan mendengar Weda. So we have many books, you should take some, you can read them. Jadi kita memiliki banyak buku, jadi barangkali bisa itu juga dibaca. Did you read any of our books? Ada buku yang dibaca. Yeah, every day I read Bhagavad Gita. Good. Very good. Mm-hmm. So Bhagavad Gita is the beginning. Then you go on to read the Bhagavatam. Jadi Bhagavad Gita itu di awal dan selanjutnya itu Srimad Bhagavatam. Mm-hmm. And after you finish Bhagavatam, then it's Chaitanya Charitam. Jadi setelah menyelesaikan Bhagavatam itu ada Chaitanya Charitamrita. So please, we encourage you, try also to chant Hare Krishna, and you will see it's very effective, very powerful. Jadi saya sangat mendorong Anda untuk mengucapkan nama suci Tuhan Hare Krishna, ini sangat perkasa sekali, sangat efektif sekali. We chant the holy name, and then also read Bhagavad Gita. Shankaracharya said, just a little drop of Ganga water and Bhagavad Gita, and you can get liberation easily. Jadi Shankaracharya menyebutkan bahwa sedikit air Ganga, bahkan setetes air Ganga, dan Bhagavad Gita, ini dengan cara ini kita sudah mendapatkan pembebasan dengan sangat mudah sekali. So there's so many nice things to be learned in Krishna consciousness. Jadi banyak hal yang perlu dipelajari juga dalam kesadaran Krishna. So it's very good that you have come to Krishna consciousness. Jadi bagus untuk Prabhu sudah datang ke dalam kesadaran Krishna ini. And certainly if you continue to study the Bhagavad Gita and take to the chanting of Hare Krishna mantra, then you will understand much more. Jadi kalau kita secara teratur membaca Bhagavad Gita dan juga mengucapkan nama suci Tuhan Hare Krishna Mahamantra, kita akan lebih mengerti lebih lanjut tentang hal itu. Krishna will reveal more to you in the heart. Jadi Krishna akan mengungkapkan dirinya sendiri di dalam hati Anda. So you live nearby? Jadi tinggal dekat sini, in Singaraja area.
But that's a big area. Dan Singaraja itu besar juga. I'm saying we can have many centers in Simharaja. Jadi Maharaj bilang kita bisa punya banyak center di Singaraja. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki Jai. His Holiness Bhakti Vinasa Narasimha Maharaj ki jai. Jai. Or back to Krishna ki Jai.